la más hermosa centaura y clara como el cristal más puro, pero es tan profunda que sería inútil echar el ancla, pues jamás podría ésta alcanzar el fondo. Habría que poner muchos campanarios, unos encima de otros, para que desde las honduras llegasen a la superficie. En el punto de mayor profundidad se alza el palacio del rey del mar. Las paredes son de coral y las largas ventanas puntiagudas del ámbar más transparente. Lo que más encantaba a la princesa menor de ese reino era oír hablar del mundo de los hombres. La abuela tenía que contarle todo cuanto sabía de barcos y ciudades, de hombres y de animales. Se admiraba sobre todo de que en la tierra las flores tuvieran olor, y le sorprendía también que los bosques fuesen verdes y que los peces que se movían entre los árboles cantasen tan melodiosamente. Se refería a los pajarillos, que la abuela llamaba peces, para que las niñas pudieran entenderla. Cuando cumpláis 15 años, dijo la abuela, se os dará permiso para salir de las aguas, sentaros a la luz de la luna en los arrecifes y ver los barcos que pasan. Entonces veréis también bosques y ciudades. Y como todo llega en este mundo, al fin la más pequeña cumplió los 15 años. Bien, ya eres mayor, le dijo la abuela. Ven, que te ataviaré como a tus hermanas. Y le puso en el cabello una corona de lirios blancos. Adiós, dijo ella muy feliz, elevándose ligera y diáfana a través del agua como una burbuja. El sol acababa de ocultarse cuando la sirena asomó la cabeza a la superficie. Había a poca distancia un gran barco de 3 palos. Una sola vela estaba izada, pues no se movía ni la más leve brisa. Y en cubierta se veían los marineros por entre las jacias y sobre las pértigas. Había música y canto, y al oscurecer encendieron centenares de farolillos de colores. Parecía como si ondeasen al aire las banderas de todos los países. La joven sirena se acercó nadando a las ventanas de los camarotes, y cada vez que una ola la levantaba, podía echar una mirada a través de los cristales, límpidos como espejos, y veía a muchos hombres magníficamente ataviados. El más hermoso, empero, era el joven príncipe, de grandes ojos negros. Seguramente no tendría más allá de 16 años. Aquel día era su cumpleaños, y por eso se celebraba la fiesta. Pasaba el tiempo y la pequeña sirena no podía apartar los ojos del navío ni del apuesto príncipe. Apagaron los faroles de colores, los cohetes dejaron de elevarse y cesaron también los cañonazos. Pero las profundidades del mar aumentaban los ruidos. Ella seguía meciéndose en la superficie para echar una mirada en el interior de los camarotes a cada vaivén de las olas. Luego el barco aceleró su marcha. Izaron todas las velas una tras otra, y a medida que el oleaje se intensificaba, el cielo se iba cubriendo de nubes, y en la lejanía zigzagueaban ya los rayos. Se estaba preparando una tormenta horrible. Los marinos hubieron de arriar nuevamente las velas. El barco crujía y crepitaba. Las gruesas planchas se torcían a los embates del mar. El palo mayor se partió como si fuera una caña, y el barco empezó a tambalearse de un costado al otro, mientras el agua penetraba en él por varios puntos. Solo entonces comprendió la sirenita el peligro que corrían aquellos hombres. Buscó especialmente al príncipe, y al partirse el navío lo vio hundirse en las profundidades del mar. Echó ella a nadar por entre los maderos y las planchas que flotaban esparcidas por la superficie. Llegó al fin al lugar donde se encontraba el príncipe, el cual se hallaba casi al cabo de sus fuerzas. Los brazos y las piernas empezaban a entumecérsele, sus bellos ojos se cerraban, y habría sucumbido sin la llegada de la sirenita, la cual sostuvo su cabeza fuera del agua y se abandonó al impulso de las olas. Al amanecer, la tempestad se había calmado. El sol se elevó, rojo y brillante, del seno del mar, y pareció como si las mejillas del príncipe recobrasen la vida,
aunque sus ojos permanecían cerrados. La tierra firme apareció ante ella, altas montañas azules, en cuyas cimas resplandecía la blanca nieve, como cisnes allí posados. En la orilla se extendían soberbios bosques verdes, y en primer término había un edificio que no sabía lo que era, pero que podía ser una iglesia o un convento. En su jardín crecían naranjos y limoneros, y ante la puerta se alzaban unas grandes palmeras. Se dirigió a la playa con el bello príncipe, y depositándolo en la arena tuvo buen cuidado de que la cabeza quedase bañada por la luz del sol. La sirena se recostó a su lado y comenzó a cantarle una mágica e hipnótica melodía con su dulce voz, mientras le acariciaba el pelo, deseosa de que viviese. Un grupo de muchachas salió al jardín del santuario. Entonces la sirena se alejó nadando hasta detrás de unas altas rocas que sobresalían del agua, y cubriéndose la cabeza y el pecho de espuma de mar para que nadie pudiera ver su rostro, se puso a espiar a quien se acercaría al pobre príncipe. Al poco rato llegó junto a él una de las jóvenes, que pareció asustarse grandemente, pero solo por un momento. Fue en busca de una de sus compañeras, y la sirena vio cómo el príncipe volvía a la vida y cómo sonreía a las dos muchachas que lo rodeaban. Solo a ella no le sonrió, pues ignoraba que lo había salvado. Sintióse muy afligida, y cuando lo vio entrar en el vasto edificio se sumergió tristemente en el agua y regresó al palacio de su padre. Tras varios días de aflicción, acudió a la abuela, la cual conocía muy bien aquel mundo superior que ella llamaba, con toda la razón, los países sobre el mar. Suponiendo que los hombres no se ahoguen, preguntó la pequeña sirena, ¿viven eternamente? ¿No mueren como nosotras, los seres submarinos? Sí, dijo la abuela, ellos mueren también, y su vida es más breve todavía que la nuestra. Nosotras podemos alcanzar la edad de 300 años, pero cuando dejamos de existir, nos convertimos en simple espuma que flota sobre el agua, y ni siquiera nos queda una tumba entre nuestros seres queridos. No poseemos un alma inmortal, jamás renacemos. Los humanos, en cambio, tienen un alma que vive eternamente, aun después que el cuerpo se ha transformado en tierra, un alma que se eleva a través del aire diáfano hasta las rutilantes estrellas. Del mismo modo que nosotros emergemos del agua y vemos las tierras de los hombres, así también ascienden ellos a sublimes lugares desconocidos que nosotros no veremos nunca. ¿Por qué no tenemos nosotras un alma inmortal?, preguntó afligida la pequeña sirena. Gustosa cambiaría yo mis centenares de años de vida por ser solo un día una persona humana y poder participar luego del mundo celestial. No pienses en eso, dijo la anciana. Nosotras somos mucho más dichosas y mejores que los humanos de allí arriba. Así pues, moriré y vagaré por el mar, convertida en espuma, sin oír la música de las olas ni ver las hermosas flores y el rojo globo del sol. No podría hacer nada para adquirir un alma inmortal. No, dijo la abuela. Bueno, hay un medio, sí, pero es casi imposible. Sería necesario que un hombre te quisiera con un amor más intenso que el que tiene a su padre y a su madre, que se aferrase a ti con todas sus potencias y todo su amor, e hiciese que un sacerdote enlazara vuestras manos, prometiéndote fidelidad aquí y para toda la eternidad. Entonces su alma entraría en tu cuerpo, y tú también tendrías parte en la bienaventuranza reservada a los humanos. Te daría alma sin perder por ello la suya, pero esto jamás podrá suceder, porque lo que aquí en el mar es hermoso, me refiero a tu cola de pez, en la tierra lo encuentran feo, no sabrían comprenderlo. Para ser
enamoraba la bruja del mar. A las gordas y horribles serpientes acuáticas las llamaba sus polluelos y las dejaba revolcarse sobre su pecho enorme y cenagoso. Ya sé lo que quieres, dijo la bruja. Cometes una estupidez, pero estoy dispuesta a satisfacer tus deseos, pues te harás desgraciada, mi bella princesa. Quieres liberarte de la cola de pez y en lugar de ella tener 2 piernas para andar como los humanos, para que el príncipe se enamore de ti y con su amor puedas obtener un alma inmortal. Te prepararé un brebaje con el cual te dirigirás a tierra antes de que amanezca. Una vez allí, te sentarás en la orilla y lo tomarás, y enseguida te desaparecerá la cola, encogiéndose y transformándose en lo que los humanos llaman piernas. Pero te va a doler, como si te rajasen con una cortante espada. Cuantos te vean dirán que eres la criatura humana más hermosa que han contemplado. Conservarás tu modo de andar oscilante. Ninguna bailarina será capaz de balancearse como tú, pero a cada paso que des te parecerá que pisas un afilado cuchillo y que te estás desangrando. Si estás dispuesta a pasar todo eso, te ayudaré. Sí, exclamó la joven sirena con voz palpitante, pensando en el príncipe y en el alma inmortal. Pero ten en cuenta, dijo la bruja, que una vez hayas adquirido figura humana, jamás podrás recuperarla de sirena, jamás podrás volver por el camino del agua a tus hermanas y al palacio de tu padre. Y si no conquistas el amor del príncipe, de tal manera que por ti se olvide de su padre y de su madre, se aferre a ti con alma y cuerpo y haga que el sacerdote una vuestras manos convirtiéndoos en marido y mujer, no adquirirás un alma inmortal. La primera mañana después de su boda con otra, se partirá tu corazón y te convertirás en espuma flotante en el agua. Acepto, contestó la sirena pálida como la muerte. Pero tienes que pagarme, prosiguió la bruja, y el precio que te pido no es poco. Posees la más hermosa voz de cuantas hay en el fondo del mar, y con ella piensas hechitarle. Pues bien, vas a darme tu voz. Por mi precioso brebaje quiero lo mejor que posees. Yo tengo que poner mi propia sangre para que el filtro sea cortante como una espada de doble filo. Pero si me quitas la voz, ¿qué me queda?, preguntó la sirena. Tu bella figura, respondió la bruja, tu paso cimbreante y tus expresivos ojos. Con todo esto puedes turbar el corazón de un hombre. Bien, ¿has perdido ya el valor? No, sea pues, dijo la sirena. Y la bruja dispuso su caldero para preparar el filtro. La limpieza es cosa buena, dijo, fregando el caldero con las serpientes después de hacer un nudo con ellas. Luego, arañándose el pecho hasta que asomó su sangre negra, echó unas gotas de ella en el recipiente. El vapor dibujaba las figuras más extraordinarias, capaces de infundir miedo al corazón más audaz. La bruja no cesaba de echar nuevos ingredientes al caldero, y cuando ya la mezcla estuvo en su punto de cocción, produjo un sonido semejante al llanto de un cocodrilo. Quedó al fin listo el brebaje. Ahí lo tienes, dijo la bruja. Ahora, canta para mí. La sirenita comenzó a cantar con la pequeña botella entre las manos y sintiendo como poco a poco su voz se iba desprendiendo de su garganta, hasta que al final no salió ni una sola nota. Se había quedado muda. El sol no había salido aún cuando llegó al palacio del príncipe y se aventuró hasta la magnífica escalera de mármol que penetraba en el mar. La luna brillaba con una claridad maravillosa. La sirena ingirió el ardiente y acre filtro y sintió como si una espada de doble filo le atravesara todo el cuerpo. Cayó desmayada y quedó tendida en el suelo como muerta. Al salir el sol volvió en sí. El dolor era intensísimo, pero ante sí tenía al hermoso y joven príncipe con los ojos negros clavados en ella. La sirena bajó los suyos
pero lo soportó sin una queja. De la mano del príncipe subía ligera como una burbuja de aire. Le dieron vestidos preciosos de seda y muselina. Era la más hermosa de palacio, pero era muda, no podía hablar ni cantar. Sin embargo, subió con el príncipe a las montañas más altas, y aunque sus delicados pies le dolían sin darle tregua, ella seguía a su señor, siempre sonriendo. En palacio, cuando por la noche todo el mundo dormía, ella salía a la escalera de mármol a bañarse los pies en el agua del mar para aliviar su dolor. Entonces pensaba en los suyos, a los que había dejado en las profundidades del océano. Cada día aumentaba el afecto que por ella sentía el príncipe. Eres la que tiene mejor corazón y por eso te quiero, le digo, porque eres la más adicta a mí y porque te pareces a una muchacha a quien vi una vez, pero que jamás volveré a ver. Navegaba yo en un barco que naufragó y las olas me arrojaron a la orilla cerca de un santuario en el que varias doncellas cuidaban del culto. La más joven, cuya voz era la más hermosa que yo jamás he escuchado, me encontró y me salvó la vida. Estaba muy aturdido, pero es la única a quien yo podría amar en este mundo. Tú te le pareces tanto, tú casi destierras su imagen de mi alma. Ella está consagrada al templo y por eso mi buena suerte te ha enviado a ti. Jamás nos separaremos. Ay, no sabe que fui yo quien la salvó la vida, quien le cantó aquel día en la playa, pensó la sirena. Mas esa doncella de la que habla pertenece al templo, según ha dicho, y nunca saldrá al mundo. No volverán a encontrarse, pues, mientras que yo estoy y estaré a su lado y lo veré todos los días. Lo cuidaré y lo querré, le sacrificaré mi vida, aunque no se case conmigo. Sin embargo, el príncipe debía casarse y, según rumores, le estaba destinada por esposa la hermosa hija del rey del país vecino. A este fin armaron un barco magnífico. Debemos partir, le había dicho él. Debo ver a la bella princesa. Mis padres lo exigen, pero no me obligarán a tomarla por novia. No puedo amarla, pues no se parece a la hermosa doncella del templo que es como tú. Si un día debiera elegir yo novia, esta serías tú, mi mudita de elocuente mirada. La besó en los rojos labios y, jugando con su larga cabellera, apoyó la cabeza sobre su corazón, que soñaba en la felicidad humana y en el alma inmortal. Tras varios días de viaje, el barco entró en el puerto de la capital del país vecino. La sirenita estaba impaciente por ver la hermosura de la princesa, y ciertamente tenía la piel tersa y purísima, y detrás de las largas y oscuras pestañas sonreían unos ojos azul oscuro. Se parecía tanto a ella que podrían haber pasado por gemelas. Esta sonrió y, nada más ver al príncipe, entonó una hermosa melodía. Él reconoció la voz que escuchó como la de aquella que lo hubo salvado, y la sirenita reconoció sorprendida la voz como aquella que fue suya durante tantos años. «Eres tú», le dijo el muchacho, «la que me salvó de morir ahogado en las oscuras aguas y la que me acunó con su hermosa voz cuando estaba moribundo. Ay, qué feliz soy», añadió dirigiéndose a la sirena. «Se ha cumplido el mayor de mis deseos. Tú te alegrarás de mi dicha, pues me quieres más que nadie». La sirena le besó la mano y sintió como si le estallara el corazón. Supo que la bruja había hecho uso de su magia para engañar al príncipe, pero ella nada podía hacer, ya que no podía hablar ni demostrar quién era ella, ni quién era la princesa impostora. Así que el día de la boda significaría su muerte y su transformación en espuma. Fueron echadas al vuelo las campanas de la iglesia. Los heraldos recorrieron las calles pregonando la Fausta nueva. Aquella misma tarde, los novios se trasladaron a bordo, entre el tronar de los cañones y el ondear de las banderas. En el centro del buque habían erigido una sola
las velas y la nave se deslizó rauda y suave por el mar inmenso. Al oscurecer, encendieron lámparas y los marineros bailaron alegres danzas en cubierta. Era la última noche que la sirenita respiraba el mismo aire que él y que veía el mar profundo y el cielo cuajado de estrellas. La esperaba una noche eterna, sin pensamientos ni sueños, pues no tenía alma, ni la tendría jamás. Al fin se hizo la calma y el silencio en el barco. Solo el timonel seguía en su puesto. La sirenita, apoyados los blancos brazos en la borda, mantenía la mirada fija en el oriente, en espera de la aurora. Sabía que el primer rayo de sol la mataría. Entonces vio a sus hermanas que emergían de las aguas, pálidas como ella. Sus largas y hermosas cabelleras no flotaban ya al viento, se las habían cortado. Las dimos a la bruja a cambio de que nos dejara acudir en tu auxilio, para que no mueras esta noche. Nos dio un cuchillo. Ahí lo tienes. Mira qué afilado es. Antes de que salga el sol debes clavarlo en el corazón del príncipe, y cuando su sangre caliente salpique tus pies, volverá a crecerte la cola de pez y serás de nuevo una sirena. Podrás saltar al mar y vivir tus 300 años antes de convertirte en espuma. Apresúrate, Hilo, tú debéis morir antes de que salga el sol. Y con un hondo suspiro, la sirenita vio cómo se hundieron ellas en las olas. Más de nada hubiera servido intentar decirles lo que sabía. Atormentada por la maldad retorcida de la bruja, descorrió el tapiz púrpura que cerraba la tienda y la vio allí convertida en bella desposada, dormida con la cabeza reclinada sobre el pecho del príncipe. Se inclinó, besó la hermosa frente de su amado, miró al cielo donde lucía cada vez más intensamente la aurora, miró luego el afilado cuchillo y volvió a fijar los ojos en su príncipe. Levantó el cuchillo con la mano temblorosa y lo arrojó a las olas con un gesto violento. Nuevamente miró a su amado con desmayados ojos y arrojándose al mar, sintió como su cuerpo se disolvía en la espuma. Asomó el sol en el horizonte. Sus rayos se proyectaron suaves y tibios sobre aquella espuma fría, y la sirenita se sintió libre de la muerte. Veía el sol reluciente, y por encima de ella flotaban centenares de transparentes seres bellísimos. A su través podía divisar las blancas velas del barco y las rojas nubes que surcaban el firmamento. El lenguaje de aquellos seres era melodioso y tan espiritual que ningún oído humano podía oírlo, ni ningún humano ojo ver a quienes lo hablaban. Sin moverse, se sostenían en el aire gracias a su ligereza. La pequeña sirena vio que, como ellos, tenía un cuerpo que se elevaba gradualmente del seno de la espuma. ¿Qué ocurre?, preguntó, y su voz resonó como la de aquellas criaturas, tan melodiosa que ninguna música terrena habría podido reproducir. Vamos a concederte tus deseos, le dijeron. Las sirenas no tienen un alma inmortal, ni pueden adquirirla si no es por mediación del amor de un hombre. Su eterno destino depende de un poder ajeno. Pero tú, pobrecilla sirena, te has esforzado con tanto amor como nosotras. Has sufrido y sufrido con paciencia, y te has sacrificado por tu amor, y por ello te has elevado al mundo de los espíritus del aire. Así que ahora que ya tienes alma, vamos a procurar que vivas como humana, tal y como mereces, tal y como siempre has deseado. A bordo del buque reinaba nuevamente el bullicio y la vida. La sirena vio al príncipe y a su falsa esposa, que la buscaban, escudriñando